Please, volunteers, maintain the cows. Je program khlai, jemon tam tam no twi program. Tini especially chini YTF TWF ni kaisa program. Chini YTF no chwng bwswk jora phan kwrak khe tisama chini Greater Tipraland chobani bagwi, omono twi chini Maharaja sai khwnarnai, chini youth ni bhumika tani ta wngna nangnai. Tani khe jotono sai mano youth wngkha chini dophani kaisa bekreng. Chini bekreng no chwng bahai khe rak roni nangnai, rak ronani bagwi twma khaina nangnai, omono twiwi chini bubagra tini jotono clear khe sai khwnarnai tei bwskangni je Greater Tipraland ni chobani strategy bomo hai wngnai, omorokno twiwi tini chini bubagra phaiwi joto bai interaction khainai. Omono tini nuknai program. Borok bo tongnai. Chini mul uddesho wngkha chini je choba Greater Tipraland. Mono chini every supporters, every household kaham khlai chwng ma bujinai. Chwng bujio leader rok, district level, block level, state level leader rok chwng what is Greater Tipraland chwng sio. Kintu mono bahai khlai kami amchaio chini dophani joto lukurokni thani pirnai, bini proshikkhon ni bagwi tini kaisa district level meet wngjak. Oro bubagra phainai tini, bini kaham kaham kok bo naraknai, chini CM tongo oro, chini zonal chairman, vice chairman rok, chini bishisto bekti Roton Joy Tripura hai, chini district level ni president Ratish Tripura hai song tini uposthit tongo oro. Chini mul lokho wngnai je Greater Tipraland no chwng ma bujinai, chwng abono buino ma bujoknai, tei chwng omono central government ni thani sannani chobao thansa ma wngnai. Abono tinini kok pirmung. Hambai. Chini borokni je kok channel rokno. Chwng tini o jagao district level ang oro Dhalai zone ni chairman wngwi tini o jagao kokno kwcharna muchungnai. Ani sokra chini EM, chini CEM tongo, chini o jaga sub zone chairman, vice chairman jotono tongbaio. Obono kok wngnai je chini o jagani simi khorang teibo kasathwng, oroni simi teibo khorang kuarjagwi thangthwng je Greater Tipraland chwng bubagrani bisingtwi sanwi tubunani. Chini Greater Tipraland bade Greater Tipraland maiyawi chini mungsa lama kwrwi kha. Kwbangma jaga chini satok, tekto, birman, abo hai khe administration teibo chwng satok pitok khlaijagwi tongo, chini manthai soktaino seplejagwi tongo, am bagwi tini chini bubagra rok phainai. Tei chini administration o chini borom gwnang okra EM, CEM tongo. Chwng teibo khwnalainai, teibo khwnalainai. Abo hai kheno tini oro kuthum laimani, obono bishesh karon chini naharmung main chini kwbangma hoda gwdalwi Tipra dophani thansa tai Greater Tipraland no chwng bo lama twi bahai khe sannani, abono belai belai khe hambai.